Chwng chini flag on tisani swkang chwng obo khalaigrana, sabda, bisram, sabda. Chini flag no phaiwi tisani bagwi chini central ni Sir Jyotish, bono. Hai haino chini DWF wngwi chini president. Tongmani hamale chwng jotono kisa kolok rwui rwlai. Jotono yapha khorok bai jadi. Kok khwnalaimani digi thanglai phinai, chini block committee ni working president chini Subhas sir no bono kok thaisa thainwi narwkna bagwi jora yaphar. Khorang kotor khe yang khaksa, yang ni siring tongdi, yang ni khaksa, yang ni khaksa sima hwnai do. Yang ni siring khe tonglai kre. Chwng bwswk jora twi Gunopodo bo BJP ni tabuk meeting wngwi tongo. Oro Chongpreng hall tongtwtwi ni chwng Gunopodo memorial o khwna hwnlaijak o hall no. Bubagra ke! Oro rogo hoya siring khe hoya. Bubagra no hamjak man de. Bubagra no hamjak de. Khorang kotor khe twi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Chini president sal suba pai khe kisa sal le. Ina mo pai khe ni. Buma bodol srok jodi, chini sikla bodol srok jodi, chini jubok bodol jubok ni srok tongkha khe, Greater Tipraland no kono borok kasomaiya, kasowani sokok ya. Ang srai srai khe sani muchugo, o biyang ni Hongso Kumar Tripura de ho, biyang Greater Tipraland bai yang ni kungthai bara phubo. Kungthai bara hwnwi ang bono selengo. Bo jodi Greater Tipraland ma kangkhe biyang ni Karnataka Bangalore o si koila khur sinai phuru. Bo asole o MDC koila boro jaga tong, bo se siya. Koila Meghalaya Shillong si tong, kintu Karnataka si thoni koila khurnai. O bo hai Hongso Kumar Tripura. BJP ni dalali, wajwi ni agent, chini kungthai bara no naimaya no sari musugo. Tini hall ni bisingtwi saya no musugo. Naiphaidi killa o. Chini bukhukjwk chini TWF no naiphaidi. Bubagrani khorang, bubagrani khorang no riphewi jotono tabuk dole dole phaijak oro nwng just chiri khogwi koila phano phuri tongdi. Nini khorang no kebo chwng khnaya, khwnawani bo thangya. Omo hai jora chini phaikha, haini bagwi ni bukhukjwk, kuno bukhukjwk rok khatijaknai kok kwrwi, chini bubagra wngkha perfect leader, international leader, dudh jemon kuphur, boni bwkha bo kuphur. O kuphur no riphiya khe chwng twi galokjak. Block committee ni norokno president, vice president, secretary, treasurer, member, omo hingke no norokni block o, Bagma block o, prai 45 omo hai, 45 jon omo hingke committee ni tong norokni block committee. Amo khe o norokni block committee ni chini president, chini borok no aswk belai kheno hambai mano. Bo omo hai khe naithok khe nokno kiphilwi tini nokni oro 18 ta bisingo norok omo hai khe norok hor kuphur khaiwi norok bubagrani warrior wngwi nai chini bwskangni ani sai swkang kok sai thangnairok kwbangma sai thangkha chini je bubagra chwng bwrwirokno belai kheno bo tamni asa khlaio chwng bwrwirokni bisingtwino chwng chini manthai chwng manai chwng 2023 je last time chini ani se swkangni kokta rok sai thangmani. Aboni bagwi chwng bwrwi rok chwng belai kheno chwng kha kwrwi tabuk chwng changwi twi phainani nango. Aboni bagwi ang tini bo kisisa ang Central Executive Committee ni kaisa secretary hisabe norok chwng Central Committee o chwng bo bahai rok kisa decision nalai. Abo decision no knowledge ang waki bahal khlai kwlangnai. Obo khe obo hai, chwng jokhon jedin chwng oath taking ceremony khlaio, 21 September 2021, abo chwng Khumulwngo kaisa agriculture community hall o chwng omo hai khe chwng minor chwng pass rok khlailaikha. Aboni mutabek chwng norokno chithi rok issue khlainai, chwng bobo hai khe chini bwrwi rok, chini bwrwi rok committee, chwng bobo twi khe chwng teibo kwrak khlaiman, chwng bobo twi khe chwng fundraising khlaiman, obo hai khe chwng norokno kaisa chwng mane tak chwng time to time chwng chithi issue khlaijaknai. Hingkhe aboni bagwi ang norokno kobong mwnargo. Chwngno khasangla khe chini o manthairokno chwng nawani kwlainai. Chwng sudu bubagrano 1 bosorni bagwi loge rwlaiwa baijawani hwnwi ang nirokni thani o kobokjago. Teibo chini last fight. Twmani bagwi last fight? Bwskang election paila hwnkhe 2005 sono waisa elaka demarcation wnglaha. Bo area o bwswk kwbang borok dulnai, borok dulya, 2005 o khaijakha. Aphuru jorao chwng leadership kaham maya, chwng uru muru wnglaijak. Chwng kaklaijak, haini bagwi borokni iksa mote Rabindra Bhavan tabok swbaiwi kwtal khe khaijakha. O kwcham building o aphuruni o chini elakani wngwi kok sanai kwrwi.